sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat referensi belajar ya. Udah follow kita dan juga nggak sering rata bigi hata manuruk-nuruk. Jadi yang mau kita bahas ahado lapatanna jala ahadona disuruh. Ate, ima nanang si pembahasan sadarion. Oke, berikutnya di sini sudah kedatangan Bapak Blue Hairs, ada Amang Ara Amat Taraja, ada orang tua kita Amang Royal Sinaga. Nanti untuk para peserta kita juga untuk Inang juga ya, Inang Opung Jaden boleh hadir di room edukasi kita ini untuk membahas tentang adat dan budaya orang Batak ini Amang Inang ya. Dan untuk seluruh peserta yang ada di bawah yang sedang menyaksikan juga, kalau Amang Inang ya, horas Amang Royal Sinaga. Soras. Iya, dan untuk para peserta yang di bawah, jika ingin naik boleh sekali ya Manginang ya. Jadi di sini adalah room edukasi, di sini kita akan membahas dan untuk catatan sedikit bahwasanya yang disampaikan oleh orang tua kita ini adalah pengalaman dan pengertian ya daripada orang tua kita. Jadi di sini tidak ada penyalahan atau mencari. Terima kasih Bapak. Terima kasih Bapak Profesor Tampu Bolon. Aku mana Bapak Prof? Sabar. Oke. Jadi nanti di sini emang mungkin pengertian daripada orang tua kita. Jadi nanti di sini tidak ada penyalahan atau pembenaran atau bahkan mencari penyelesaian untuk tema yang kita bahas atau kesimpulan. Om Ken Lapala narasumber. Sebentar dulu Amang Eci ya, dan nggak seluruh jaringan juga mendukung untuk seluruh peserta untuk dapat on cam. Sebentar Amangnya, kita share dulu. Amang Patan. Oh, baru penakok. Horas Bapak Blue Hairs, horas Bapak Tua Tampu Bolon. Horas nombor horas itu baru horas. Baru nakok dope jaringan aku bereng. Aduh agak goyang Mesir Sun. Marsitio patang abe mahita ya sunang madabu. Ya, horas sinahos. Horas. Menjua hidup Batak enam puak. Hidup. Oke. Ya, terima kasih Ya, untuk kepada Amang penonton Eci kami, dan kepada penonton kami. Tep layar ya. Jangan menonton aja, tep layar. Oke, jadi di sini ada satu pengalapatan manang pengertian yang di host ambil ya untuk membahas manuruk-nuruk sebelum kita menanyakan bagaimana tanggapan daripada orang tua kita. Dan di sini salah satunya yang menjadi pertanyaan juga, hadona disuruk, ya kan? Karena nama adatnya ini adalah manuruk-nuruk. Oke. Pengertian yang diambil oleh host manuk nuruk lapatannya di sini ala naung marsala iba tarbiar doroha madapoton inganani parboru kurang akasi habiaran dibaheni gabe songon nama nuruk maiba lao majupangi huhut dipabagas biar niroha jala unang pinadirgak si majujung songon napatuduhon gogo ikon uduk do. Nah, seperti pada gambar ini adalah gambar ilustrasinya Mang ya. Oke. Tanpa berlama-lama, holana do peserta ta? Na naik tu gijang adong dohu berek di toro Amang Ara. Untuk seluruh peserta manginang bodo nakko dah manginang dah. Marang nananing manuk kupe bodo tong tetap naik. Husarnian tu Amang Patan alay kayak na lagi karejo do Amang iba.
Atong bergabung mau menyimpan satu kursi. Lanjuton ma itu sebelum maju ala amangon digijang makatai. Iya. Sembari makatai kan ada Iya. mau bergabung makatanon tuh kemalmon. Ya, oke. Terima kasih untuk Amang Not Human ya. Oke, berikutnya di sini tadi sudah kita bahas singkat saja pengertian dan apa yang disuruk ya. Jadi untuk pengertian atau tanggapan daripada orang tua kita adalah pengalaman manangna dia tusi akan tua-tua mengenai tema yang kita bawa hari ini. Saya mengucapkan terima kasih untuk seluruh peserta yang sudah naik dan peserta yang menyaksikan di bawah. Oke, tanpa berlama-lama menginang, mari kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Not Human sekaligus boleh mungkin Amang diperkenalkan ya, karena ini baru naik lagi kembali. Terima kasih Amang. Halo Amang, halo itu Hot Numan. Molo au parpudi mau dapat itu alana nak kok duli dobi pak akan tua-tua maju perjol makatai dapat itu mulai ate. Oke, siap. Kita sambut peserta kita yang baru hadir, ada Opung Paima BSH 17. Horas Amang. Horas. Oke, terima kasih Amang telah hadir di room edukasi kita di sore hari ini. Tapasa mapertikiat tu Amang Royal Sinaga. Waktu dan tempat kita persilahkan. Amang. Wah, pukau tanama papakatayon. Tabuk ka Mamang. Aso nang palilikuan no kita mangan. Ido na ulima. Alay songon na kosong depa ka kursi odang bu panakokon nito kadong atay. Sembari Mamang. Sembari paimahon. Tong do Ima. pwede di share. Mau lihat ya mak gabe mahoras dihita saluhu na di komal suak songon ima doh yak kanongan na manotton na di toru. Marnaringo mahita tutu taringo tujudul na binain ni inang hos manuruk-nuruk ada Batak yang mulai jarang. Nah nidok di sini malo nama nurukon memang hujaman nuaing idadapi gabehita na mangulah hossa husinuaing alai iruhu doi iulahon oputta na jolo mangulahon pajongjokor rumah tangga ne baru yanak koni ido alania hado bannya diulahon nama nurukon imana gabe sukun las gabe imuse hado tutu nasi nurukna dia do tutu na didokon banna didokon hatau manuruk ipartudus sonon huragam ni padohan ina mangulahon mamuk rumah tangga ni baru yanak atong marhitei maralus maibah taringok hujudulon alai molotuk pemarhujolo hukudin noni ba makkatahon marsioro makitak amang dohot tamu kainang idana nani hatahoni nauktikos alai natong doi ba mangido pang paniroyo sianak kadongan marhiti hok komal-komalon asolam bidang pangatu syotta taringo hu hata namado manuruk-nuruk molo nibo nitai hatao manuruk tohang manuruk masuk manakpe uduki ba masuk kutongan ni bagasi parserek nomor serek ni rohai ba dapat to bagasi manakpe manuruk tohang manuruk pitu manuruk bagas tarsongonima alai iulahon inamar nuruhon tarsongonom mapangalapatyun niba inamar hurang lobi amangda marsia jarak kita hatiha ianak kod ditongani bagas sarana poso doh namar baju martahi membuka rumah tangga ne baru Roma Sidoni di duahon Siboru utongani bagas ni amongna atong itongani bagas ni amongna ijak kodoi doh dinggan di rumah todi do paru puani manakpe namar bajui utongani bagas na isuk dialakon na naneng mabuka rumah tangga ne baru nasi atong dung disi
ipatakkas na toras na tu anak ko ni naung ina ma inodo ni rohana ipa sa dari matoddi ijakkod dito nga ni baga ikahit do ni nana di halangi di ko ni disuha ma bulon na isa do bulon ni bulon ni among na tidak na harap parung na bohado tolak sado law mangulahon ada nagok pahottor rumah tangga ni baruon pahottor rumah tangga ni anak kon naon morudak tolak sado dang adopsi baenon na hinorhon ni nasodong do si jamaon ni tangan na uban na diulahon ina manuruk-nuruk ayang guadong do si baenon na si ulahonon na si jamahonon na lalamahot patupahos sobaniada sobaniuhun marhite sinamo nagok kuraja ni tuturnay manak pehuhula-hulanay hunap puna tubu hunap puna boru ulahonon na doi siya nada nagok alay ang gosodok do tolak na dia madohonon imajo paroha ulahonon na manuruk-nuruk inalaw imana manuruk-nuruk ujabu ni hula-hula na dibuam mau parumain naon naung di rumah todian na ito nga nibagas na ihatahom mahula-hula na naung di paraja boru nai iujo ito nga nibagas na ahado si patupaon na disi rade maibana anon napuna anaki ibagas ni hula-hula na ibagas ni napuna tubu boru ahape si jalon ni napuna tubu boru rade maimana majalo patupahoni alay marhite ruhuti ina marunuruk ahado jalon ni napuna boru napuna huta jalon na maparjolo uka harbangan ahado uka harbangan on hunap puna huta doi napuna huta do nap tunggani huta napuna hutai ido bennedo uka harbangan ijalo ma uka harbangan dukkoni ahado muse jalon ni napuna tubu napuna natua-tua ni parboron jalon nama muse sakke hujur patupaon ni para anak doi jalon nado muse pangiri-hirik patupaon na doi suak songoni di saluhut napuna narong naropok na dihutai patupaon na donon patupaon ni napuna anakoddo ima sobba-sobba na marhite pasitu na tongki alay holanon nagaporlusi ngototta dangalani balgana molotuk pediguari inak ngani idok si ukaharbane ko tupaw-tupaw na sekiat daw ada doi molotuk pegabe di rupiahon nungay dangalani balgani rupiah si pasahaton na ukaharbangani udut tusian nonduk si kopi di ulahon manuruk-nuruhi na marjajji do nasida napuna tubuhan napuna anakon ima napuna parumaini tu hula-hula naon leling manang hatop marsugot taduan saylo makma bunung garuk suanon ni anak kotao boru munaon rodo hami pasahat sobbaniada sobbaniuhum todo pamura janami iba hatani parana anon di hutani parboru udut tusima tutu nungadongan non tutu sinariniom marsugot taduan ulahonon naman non ima marhitihon mangulahos sobbaniada sobbaniuhum nungarok tubuna idok may sulak-sulang pahuppu manakpe pasaha batu sulang udut tusima ijudul taon manuruk-nuruk nalaho patadahod diri do tu napuna boru hunapuna tubu alay tutu dang boy hipas buanon na doho patadahonon na saluhu na naipudian na otak ni dia mai olak ni ibana do benungay dohonot to ni napatadahoni
Alana napuna anak pe gudang do nai pudian na ise manai pudian na ka keluarga na udok mayo ngain hula-hula na tulang na akane pudian na dui. Alai holani mana sabing do napatad dahod diri. Holam margani mana sa diri do dapat dahod diri. Hura jani hula-hula naon napuna tubu napuna borui. Tarsongonima na boy nila patat 7 tahun. Molo pe hunuaing nian dangapala be taulahon on ala nia hamay dakpala taulahon nungano jarang diulahon. Ala ni naposoi na manungain anak ko ni jumulo geleng tay sektor marsi itaringoti sinamo antarin na poso. Itor dana tay anak ko tay manukun isukun na naing simatuanay sa di do benom musinamo ni borukonan non nin na huna posoi. Alanido hula hasiunuaingon gabedo ho anak ko ni mamikir ho sinamot agso gabe tinggal nenge na manurukon. Aing gotor anak ko tay mga luwalu huna tua-tua na dang ipikiri daksaha ipikiri husi sinamot. Anggo na tua-tua na boy do ambil solusi songo dia pahottor rumah tangga ni anak ko ni. Tarsongo ni mak jumulo padapok sianiba iya kana marhurang lobi mersiat juak kita mang. Pinatape mak tuhos. Oke, mau lihat emang di amang Royal Sinaga ima dikata pembuka nama ngalapati manuruk-nuruk di adat Batak. Oke, berikutnya di sini kita sapa peserta kita yang baru hadir. Ada Amang Ara Amat Taraja, ada Amang Harto Hutapea dan Bang Siahan 15. Horas Amang, Horas itu. Horas. Oke, berikutnya mari kita berikan waktu kepada Bapak Blue Hairs untuk menanggapi. Ahado hira-hira pangatusan nih Bapak molo manuruk-nurukon jala ahado nadi surup. Oke, silakan Bapak. Oke, mau lihatin baru horas mari kita selalu nah. Horas manang dia karena bigi-bigi siator. Yan naking apa tangi-tangi ngasungun na sikok di namang royal ate ale artina sarong terdana dari kicang iba pasti dohot binaju itu saotik songon tanggapan niba tentang judul tabotarion son menurut adat Batak yang mulai jarang dipahami. Naga biarong tutus-tutusupun begitu sonare harun na sinuruk nah dalam memang hata manuruk-nurukon sering do diro dihita manuruk tohang artinya manuruk tu jebu marulau di jebu dan marulau di alaman. Jadi di situ sebenarnya menurut maknai hata manurukon puasa irok manuruk ya menurut bereng di adat tai puasa terjadi on naking ngari patorang amang royal. Nah di patorang naking puasa kebe terjadi penurukon kan naso sahat lo tu ada nagu. Jadi sedani Roma para anak para umena tujebu menurut tohang menurut magwarra dan artinya ulah digwarre peta bereng ulah dijebu mau dang ulah maralama arong nak ngabe sukun bereng toru ada nonina sa sitong na ko ditaru atong ada ton ada nagu dang bodo pe mana taru ada nagu isi ada duit ada na pinukan upung ta duit dang na justru songon nendok ni amang royal na kong justru sonari ngajarang mo tabereng na manurukon alani may patorang amang sinaga na sa sitong na mga adong perbedaan na jadi muro na judo agak alani akala komunikasi do dia langsung sonari do pe jadi jarang do masih tadaan langsung karena ning martordong molo nungaingon banung rata-rata be ngajolong adong berkomunikasi ngajolong masih terdabuhi jadi mulu na judo mulu tay hutun karena jarang dui jadi memang adong naking sawotik kilo pun namang sinaga tentang molo pedang jadi dua nagu adong alani akka si jaman ni tangan boy dui masuk dui alai dang madang kita melulu tu sih alana molo ni hutun akka songo turu-turu ya senama tua si bata oloro na manurukon
adong halang na dope ido benah ta manurut na adong halang na tangalan ni si benom ni tangan adong doi sarana olo nyala saya buru ape nasimet wani bokap pedang marah ada pedang bersedia nasi majalo ada nagu dope jadi para anak sebenarnya siap do alai perburu dang siap tak tabu perasaan na ai mana pedang boy doi gabi penggajal di jalahiado terjadi binege di para anak artinya siap do nasidah molot itu ada nagu ada di perburu dang terjalosa ala naneng simetuano pedang dope dibayar ada natu ulah-ulan boy doi terjaloroha doi gabi boy masuk di penghalang boy jadi gabi Hai teman-teman relator Watak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.